Umphicothi zincwadi kuzwelonke unkosikazi Tsakane Maluleke uyichaze njengemaxongo imeko yoomasipala kwiphondo laKwaZulu-Natal kwingxelo yezimali yoomasipala yakutsha. Kufumaniseke ukuba ulawulo, olugwenxa, ukrutha-kruthwano, lwezangaphakathi, lwezopolitiko, nokungabikho zinzo kwizikhundla ezingundoqo ngunobangela wokungaqhubi kakuhle koomasipala beliphondo kule minyaka 5 idlulileyo. Eliphondo linoomasipala abasibhoza abaphantsi kolawulo lukarhulumente wephondo nokazwelonke, nto leyo ichaphazele uganjiswa kwenkonzo. Omnye woomasipala abaphantsi kolawulo ngumasipala wasemsunduzi eMgungundlovu. uMgungundlovu idolophu enembali nenkcubeko etyebileyo kwaye likomkhulu kweliphondo laKwaZulu-Natal. Kodwa abahlali balapha bathi ababoni mahluko. Because we have to wait for the people to come, the municipality to come take the dirt away from here. Sometimes they don't even come. You know, one day the dirt was right all over here near our shop. We have to come in the morning and clean up over here. It's not very healthy to work in an environment like that. Osamashishini nabahlali bathi uqhawuqhawuko lombane yinto yamihla le. Bakhalazela nenkqubo yogutyulo engekho semgangathweni nengalungiswayo isithuba seminyaka. Unokuthula memela noqeshe igumbi lokuhlala eShayamoya uthi umabonakude wakhe wonakele ngenxa yokuqhawuka kombane. Lana inkinga yagesi yona ke ikhona because mawuhambile asithola inotice okuqala nje lokho uvetsane uhambe and sometimes uyothathe 2 days ungabuyi. Umphicothi zincwadi uthi ulawulo olugwenxa ngunobangela wale mingeni. In terms of our oversight as a municipality, you can't have the same people sitting around the same table making the same decisions. There's got to be some sort of consequence management. Inkokheli zoshishino ziyavuma ukuba urhwaphilizo ngumqobo kuphuhliso lwalapha. We've even had companies where the SAU have instructed us to terminate relationships with them, and they're back on board with different named companies, and so they don't go away. Unkosikazi Maluleke ubongeze urhulumente wephondo ukuba asebenzisane noomasipala ngakumbi abo banechaphaza bangaqhubi kakuhle.